Escuchen este ruidajal, escuchen este ruidajal. De hecho, miren cómo hasta la tina pega en la lámina. Aquí está mal nivelada o traemos algún problema con un resorte. Ahorita la voy a desarmar y continuamos con el video. Pues bien, sí nos encontramos con este resorte que está zafado. Esto está provocando que la tina se mueva. Vamos a colocarlo en su lugar. Vamos a lubricar toda la suspensión y ahorita la probamos. Y voilà, así queda.